fiancu de ogni artista. Paria mere de ogni museu. Marteddu e iscalpeddu pius no impreo. Ca m'at tocadu como sorte trista. M'est bennida a mancare ogni provvista a ite puntu riduidu so deo. Custa 'olta mi ponene a suffrire ca in tema mi toccat a pedire. De fronte a sa cheja 'e Bustianu ch'est de sa 'idda 'osta su patronu. Postu su primu tema in abbandonu prosighimos sa gara a sinu sanu. Cun su segundu tema chi apo in manu ch'est de su primu meda pius bonu. E sorteggende apo fatu un'afare sigomente mi tocat a furare. Custu tema no est una cuccagna, ma lu canto ca l'azis a disizu. Su vintinoe so essidu a pizu, de mama liberada s'est s'intragna. De familia povera so fizu, abituadu a viver in campagna. Su tema no podiat isbagliare, a mie b'an iscritu a tribagliare. Mazzola su tribagliu est amigu. Deo no li apo tantu afetzione. Sa mia est diferente intentzione. Apo a pedire a tempu a cussu obbligu. Ca naran su tribagliu chi est castigu ch'at dadu Deus pro punitzione. Po esser ladru puru in disonore, menzus esser onestu e pedidore. Cussintzia dresta e Bazzola manca de fronte a unu populu intreu. Mi la poto passare anca subra anca tantu no m'at tocadu tema feu. A su chi cherzo ch'eto sa farranca e-i s'anzenu lu fato su meu. E cando est su meu mi appartenit e duncas a furare mi cumbenit. A pedire paret una bascesa e a furare est mannu s'isbagliu. S'unicu deo chi so dende resa però mi ponen totu a su bersagliu. Daghi no tenzo in campagna tribagliu, ando a su portu o trabaglio in impresa. O puramente fatto s'ispazzinu, pensende sempre a Santu Paganinu. Deo no b'isto cun su picu in manu. A mie su pedire. Dat recreu. No est cundanna chi mi at dadu Deus, so ancora onestu in conca sanu. Cando esso a pedire ogni manzanu bido sempre su sole totu intreu. Sos ch'andan a furare sun suggettos fin'a bider su sole a cuadrettos. Si no est una cundanna tenes rejone no si bi discutat. S'andas e pedis dae janna in janna ei sa fide in Deus si jutat. Ma su trabagliu s'omine li frutat a pedire bi cheret faccia manna. Sa parte mia est sa pius lezera sa chi m'an dadu in tema istasera. Deo de totu su mundu s'azudu Conto e de cussèntzia so netu. Si trabaglio s'oràriu cumpletu rientro a domo pienu 'e saludu. Daghi che no mi che colco in su letu M'ispozo e mi reposo nudu nudu. Invece calchi ladru l'amus bidu isterrijadu calzadu e bestidu. A pedire no est una cundanna. Alzala cosas gai No nde cantes. In su pedire a cosas importantes in ue una richesa fata est manna. As bidu finas sos politicantes pedin su votu dae gianna in gianna. Totu sos candidados fatu an goi pedire prima pro furare poi. A pedidu e chi Deus no pedat tantu sa parte mia est diferente. Ne ozu 'inu pane ne moneda muscadellu cun binu o abbardente. Però bi nd'at chi cosa nd'an meda invece deo no nd'apo niente. E no so malu comente mi crene a bi lis furare fato 'ene. Eo solu su suore fentomo ca su trabagliu su pane procurat. A totu 'ois cherzo narrer como chi Pazzola sa mesa l'assigurat. Si a pedire mi 'enit a domo custu 'enit a cua e mi lu furat. E custas manos mias beneittas ja sun campende tue parassita. A mie non podides avvilire. Sa proa pius bella lu est sa mia. E penso testimonzu inoghe sia e custa zente lu podet ischire. Su comitadu de Santa Lughia est bessidu in assolo pro pedire. Da su pedire in maneras discretas at buscadu su 'inari 'e sos poetas. Deo so su poeta. Custos cristianos istranzos de acculzu e logudesu. Bi nd'at aer dubbios in mesu cando faghimos bier ambas manos. Sas tuas sunu feas e gallosas e sas mias paren duas rosas. A mie mi si meritat s'osanna daghi ponzo a su chelu in chima. Pro su ladru no b'at peus cundanna de lu 'occhire finas senz'istima. Cuddu pedit dae janna in janna, ma sos meres an trabagliadu prima. Suerende cussu zappu e cun piccu Trabagliadinde ca no seis mani siccu. Ite cheret dae custa vida? Custu pedire sempre est a manizu. Mai dae nisciunu bi est mancadu. Finas su ladru si 'enit arrestadu. Prima de su processu in martirizu. Pedit a s'avocadu unu consizu e li pedit dinari s'avocadu. E ite bi sutzedit a concluos chi sunu pedidores totas duos. Bi fit unu poeta a pilos canos chi cantat cun sincera passione. Si ti pedin su votu cun sas manos su votu in cuss'ischeda che lu ponet. Ma no as bidu sos italianos in su momentu 'e s'imprecatzione. Su pedire no ponen in cuadru totu naran chi su guvernu est ladru. Fit ladru unu meu paesanu pero ti naro l'est andada male. Brincat unu cortile unu manzanu pro si che lu furare su mannale. Daghi at appena allongadu sa manu su mere ja l'at iscuta a bistrale. Como su ladru pro si nutrire che Zizi paret andende a pedire. Ti lu so dae ora ispieghende. Però Pazzola ascultu no mi as dadu. Pensa bi at tanta zente pianghende. E calchi babbu bi at disisperadu. Tue abberu già ses tribagliende, ma pensa invece a su disoccupadu. Est postu dogni die a su bersagliu, est pedinde unu postu de tribagliu. Lass'istare su porcu in sa pastura, ma tue pro mannale ti l'as presu. O gentile collega sennoresu ch'est una 'idda ricca dae sa fura. Tantu chie no furat in su pesu ja 'enit a furare in sa misura. Ambulantes ch'in giru bi at totue cando mai s'onestu ses tue. In su commerciu cussos paesanos tenen un'autorizatzione. si ponen in manos. Est tocadu su tema 'e su ladrone, no b'at isbagliu ca ses de Silanos. Che furas su meu e-i s'insoro, onorende sas terras de Nuoro. Sos chi furan semenant errore. No an dignidade e perden grados. Ma no est gai chie est pedidore. An a restare continu onorados. Poi a pedire semus abituados. Pensade a su massaju o su pastore. B'est sicagna o puru alluvione, pedit su contributu a sa Regione. Pazzola ue puru ses pesante chi de granitu pares unu massu. Dae a solu no isterras passu ammenta chi Silanos ch'est distante. Comporende comporades in bundante su chi 'endides bendides iscassu. Ca in su 'endere e in su comporare bois sezis adatos a furare. Ma cussa no est fura la cancella, lu cumprenden in custu comune. Andende a caddu o a tumbarella, Atravessende a Nuoro e Orune. Su male as comporadu una fune e che l'as postu in tuju a sa 'itella. No la times minuda e ne madura, eo 'endo e tue ses pro fura. Ma chie furat est disonoradu. Una famiglia ponet in ruina. Chie pedit est àtera faina e podet esser finas fortunadu. Pensade fina unu innamoradu chi est pedinde amore a sa femina. Appena chi la tenet che isposa penso ch'at a pedire calchi cosa. Ti arranza Chin sa Sardinna est raggiuntu at sa meta finas in continente in terra istranza. Però si faeddamos de sa peta sa mia est troppu lassa o troppu lanza. A cando bamba e a cando salida s'anzena est sempre pius saborida. Su pane est bonu infustu a suore, magari tenzo sa carena istracca. Inoghe ch'amus unu pedidore però su ladru at pius affaca. So sempre intendende unu rumore o m'est ponzende sa man'in busciacca. Ma juto una resolza e lu prego Si mi furat sa manu nde li sego. Deo no cherzo a segare sa manu. Ma mi cumporto de àtera manera. Pro su ladru de mala carriera, prite arrestadu benit fitianu. E cando che lu ponen in galera ch'est inie vivende ergastolanu. Liberu pro torrare novamente sa gratzia pedit a su presidente. A sa resolza 'e su pudajolu impita pro segare s'isermentu. Ca tantu si so ladru non so solu, sos ladros semus sempre in aumentu. Bi est chie mi giamat borsajolu e chie sorighe de apartamentu. Titulos medas mi dan cando furo e su chi mi bisonzat lu procuro. Deo continu cun pala o marrone sa terra sempre devo chindulare. Ma Zizi at nadu sa punitzione chi a su ladru bi la deven dare. E si poi lu ponen in presone fina in cue lu devo campare. Su pane meu jughen a inie Cancu no campet mancu mesa die. Ma cando benit Mariu processadu. Cando tota sa corte est riunida. Cando cun cudda toga lu est bestida, issu in sa cella est che disisperadu. Tando cun s'isperàntzia de guida faeddende pro prima est s'avocadu. E est pedinde in sa sua oratòria nessi sa libertade provisòria. Sa parte mia lassala chieta de fronte a totu custos educados. Chi paren Zizi anghelos fadados e nos iscultan cun calma perfeta. A rigualdu de sos avocados mi cumbidan e mi lean a bratzeta. Ca si no furo 'inari e bistiamine issos puru si morin de su famine. Custa cheja est bene piantada, cun artista b'at altare e capella. E cant'est bella cust'iscalinada, ue faghet calcunu 'e sentinella. E in basciu sa piatta bella ja l'an cun maestria immatonada. Invece Zizi bi passat pedinde nessi de su trabagliu ilgonzadinde. Tantu onorat a chie pedit as manizu. Lassa si cussa deo l'apo in sorte. Non solu in su tribagliu est su disizu. Bi cheret calchi 'olta coro forte. Una mama ch'in firmu at unu fizu. Gherrende tra sa vida e tra sa morte. Cun sos ojos velados de piantu est pedinde una grascia a dogni santu. Deo pro ch'apas isto como sanu ja mi piaghet su frutu licanzu. E cando in s'anzenu 'eto sa manu leo su seberu e lasso s'avanzu. Si faeddamos de Santu Bustianu l'an arrestadu ca at furadu arantzu. Invece s'intro deo in su giardinu furo arantzu limone e mandarinu. Eo trabaglio in binza e in ortu, a oramai so abituadu. Babbu. Mancu una die non nd'ap'isviadu, fatto finas su facchinu in su portu. B'aiat in presone un'avocadu, cundennadu a trint'annos ma est mortu. Sa branda est libera ma est inie, signor ladru est isettende a tie. A mie no mi ofendas, oh Pazzola, deo chie tribagliat no apo ofesu, però finas pedinde fatto iscola, Su lumen de chie pedit l'ana intesu. Deo tenzo collega a Fra Nicola e tenzo a Fra Ignatziu Laconesu. Sa bertula chi tentu an in cunsigna at dadu fama e gloria a sa Sardigna. Papero de s'anzenu m'innamoro m'an dadu custu tema posta fata. Inube passo lasso argentu e prata in sa busciaca mi che ponzo s'oro. Como totu sa zente est ingrata e s'est ingrata est de malu coro. E tando fato pius bene deo chi su chi mi bisonzat mi lu leo. Tu as giamadu Bernardu a Pazzola nende chi at pedidu dogni umile. Innanti de pedire Fra Nicola si pesaiat chito a manzanile. At laoradu e carradu at s'alzola, Ignatziu puru andadu est in cuile. Però s'idea tua est sempre cudda, pedis ebbia ma non faghes nudda. Cando rispondes gai no as amigu, ca no mi deves dispretzare asie. Cantos bi nd'at pedinde dogni die chi mai non connoschen retiru. Sas macchinas de s'API sunu in giru, su sambene pedinde che a mie. Samben pedinde in dogni circundu, salvare podene unu moribundu. Pazzola est sa tua sa fadiga ja ch'as de trabagliare passione. Cand'enit de s'alzola s'istajone sos puzones si ponen totu in riga. Che leat su puzone un'ispiga, sa formiga unu ranu, atentzione. Pro si campare cantan duras bios, sos animales sun collegas mios. No cumbenit chi mai m'alluntane, ca devo suerare sempre arreu. Si sa fiche figuret addane, b'ando ca bi at leamento pro Deu. No solu deo chi lis do su pane, do su sambene da su bratzu meu. Ma tue pedis oe e pedis crasa, ne pane zizi e ne sambene dasa. Certos cuncettos nde che cheren frantos, ca no est sa rejone genuina. Pazzola su pedire ti avvicinat, del. Bides chi motivos bi nd'at tantos. Como semus pedinde totu cantos ch'abbascene su pregiu 'e sa benzina. E unu punt'e alloggiu pedit como s'isfortunadu chi non tenet domo. Ma sa rejone noa est tua tota ja chi a su pedire das risaltos. Ca Cristos in su monte 'e su Golgota ch'est unu 'e sos montes pius altos. Ammenta morit a bratzos ispaltos sa morte passione l'at connota. Cun turmentos, cun penas e dolores ma no est mortu in mesu 'e pedidores. Si b'at bisonzu a Cristos lu fentomo, ca connoschimus tzertos documentos. E nende Zizi chi sun discuntentos cuddos chi pedin e chi no an domo. Ma che deo comintzen dae como a si preparare sos fundamentos. A jughides in manos sa cancrena sempre pedende Zizi in dom'anzena. Poden pedire fina in domo anzena. Ma ammenta su pedire no est feu. S'esempiu de Maria Maddalena in domo de Simone fariseu. Addainanti 'e Cristos fizu 'e Deu at pedidu perdonu in tanta pena. Est tando Cristos ch'isclamadu at, Bae ses Maddalena perdonada. Ma mi lassas istare sa protesta prite Zizi a inciampu ti pones. Mi chi sa morte no est una festa ma Cristos morit in mesu 'e ladrones. In patimentos e in passiones cun d'una manca e un'atera dresta. Gai sa vida sua l'at cessada si chircas pedidore no bi nd'at. Abbellide palinzas e padros, bi so deo ca suero totue. De sos montes nde fatto sos cuadros chi paren chi tochen dogni nue. So pensende si su ladru ses tue, sos mannos tuos puru lu fin ladros. Zertu dae s'insoro trapiantu no nde podiat bessire unu santu. Masala no mi pares tantu 'onu. Informadu 'e sa nostra religione. Cristos in sa penosa passione at intesu a fiancu un'arrejonu. E cussu lu fit propriu su ladrone a Cristos fit pedinde su perdonu. E issu l'at rispostu in tantu zelu, Oe cun megus benis a su chelu. Lassa chi sia deo su metzanu e tue bae peri iscuru e die. Però in sa piatza 'e Vaticanu bi at un'obeliscu ancora in pê. Cuss'obeliscu fit egitzianu e fit contemporaneu 'e Mosè. E sos romanos si nde l'an batidu ma l'an furadu e no l'an pedidu. Ponides in iscena e m'apaltenit mi ponzo vicinu. Totu l'ischides chi in s'ultima chena l'at bisonzadu pane cun binu. Deo ch'apo fatu su contadinu sa mesa tando bi l'apo piena. Sos apostulos umpare cun Deu an isfrutadu su trabagliu meu. Comente an tramandadu e am ischidu. Pro Cristos chi adoramus in s'altare. Sempre su tema meu at favoridu. Non lu podimus mai ismentigare. Ca propriu in su momentu de ispirare narat s'iscritu chi apat pedidu. Invece l'an aggiuntu sa cundanna, l'an dadu aghedu in sa punta 'e sa canna. Lassa istare custa cantilena si no de parte 'ostra mi addoloro. Ca Fidia isculpidu at Atena e nd'at fatu un'istatua 'e oro. A sos romanos che furat su coro e si nde l'attin dae terra anzena. E a daghi furada si nde l'ana prima fit greca e como est romana. Su Vaticanu ti dat sos signales ch'est unu de sos primos monimentos. Canta pedra in cussos fundamentos b'an postu mastros e maniales. Cantos ijerros e istadiales ch'an costruidu tremiza aposentos. Da su tribagliu est bella 'e la mirare, cussa ti andat male a la furare. Ma como arribat s'ora 'e nos firmare. E custos temas devimus finire. A su giustu potemas ubbidire in custa vida pro nos onorare. Nisciunu epat bisonzu de pedire e nisciunu bi torret a furare. E su tribagliu in sa fadiga immensa tenzat sa meritada ricumpensa. Cando s'est ora Bennardu la finas e ch'ogamos su tema dae manos. Ma comente faghian sos romanos si no b'aiat in Roma feminas? Ite dilgrascia si morrer bajanos andan e si nde furan sas sabinas. An fattu bene a si che las furare pro las basare e pro las abbratzare. S'est a finire ca non l'ana nadu, non nd'isco s'est comitadu o priore. Tribagliad'apo da sende minore e mai m'apo s'ischina truncadu. E solamente su trabagliadore suerat meda ed est male pagadu. Ma Mazzola su trabagliu sustenit prite a furare isco no cumbenit. Prosighimus un'ateru momentu. Su programma. Si apagare podimos sa brama de su gentile populu atentu. Custu tema pariat unu drama, Ddoe fin caminende contr'a bentu. Prima s'aera oscura pariat, ma como a beru s'abba bi cheriat. Ma Eolo su 'entu cun sas alas mi paret chi chi essat binchidore. Lughia ponet mente in terra calas e semena su tou bonumore. Pedimus sempre annadas in favore c'amus connotu tropu annadas malas. Però mi paret chi su 'entu apretat e no arrivat s'abba chi s'isettat. Prima 'e sa gara fit comintzende, calchi pispia fit fina arrivada. Invece inue at fatu temporada A non pioer pius sun preghende. In calchi logu at esser pioende, pioat inoghe a gara terminada. Zertas sos dannos bi ponen riparu, sun in su fangu ancora in Catanzaru. Su tempus mai lu an sutamissu. S'omine mai tentu at su podere. Pro gai faghet su chi cheret issu e no ubbidit a perunu mere. Deus at solamente su podere a su tempus de dare su permissu. Ma a boltas unu dubbiu resistit. Chi mancu ischimus Deus si bi esistit. Ma solu an fatu sacrifìtziu pro l'aer custa gara organizada. Proite zente de bonu giudìtziu in pius cheret sa santa festada. An cumintzadu bene da s'inìtziu e at a esser bene a s'acabada. E unu pòpulu atentu che-i custu mi dispiaghet a l'idere infustu. Lughia l'amus invocadu in rima, pioet gai la finimos prima. Como cantamus una batorina. Chi bi penset sa santa e dogni santu. Arrivet s'abba chi an pregadu tantu chi diventet su palcu una pischina a la cantamus una batorina. Tando cantamus una batorina chi bi piagan o si dispiagan. Chi pioat poi chi nos pagan ma ancora s'abba non paret vicina tando cantamus una batorina. A la cantamus una batorina a pagare Mariu at pensadu. Ma cherzo narrer a su comitadu no dedas a su ladru una sesina goi si cantat una batorina. A la cantamus una batoretta. Si cheres. Ca Ipazola disvagat. Ma pro su ladru no b'at busta paga, a sa manu bi cheret sa manetta, ma cantamus una batoreta. Tando cantamus una batoreta, ma pro gai su chelu ch'est distante. E sos santos an orijas de mercante, no est sempre ch'iscultan su poeta, tando cantamus una batoreta. A la cantamus una batoreta, no si tocat coro ne animale. Però a chie est ladru abituale, cancunu brujen intro sa pinnetta, poi si cantat una batoreta. A la cantamus una novitola. Finamenta su Paba bi est pensende. In Sennori e in Sorso sunu nende chi nanchi Santu faghene a Pazola, a la cantamus una novitola. Tando cantamus una novitola ja podet capitare totu cantu. Però si a Pazola faghen santu pro sa Sardigna sa dilgrascia est sola, tando cantamus una noitola. A la cantamus una noitola, podet finas sutzeder digosie. Eo penso chi fetan santu a mie, cando a su ladru li ponen s'istola, goi si cantat una noitola. A la cantamus una furistera, sa mia no lu fit fintzione. In Sorso giamaian su santone, però serradu che l'an in galera, a la cantamus una furistera. Lettu in domo mia colco in sera, tando cantamus una furistera. A la cantamus una furistera, Bernardu Zizi a faghes una proa. A ti cosis una bertula noa, pro che li jughes su pane a galera, goi si cantat una furistera. A la cantamus una paesana, però non deves dubitare tantu, ca podet dare chi ti fetten santu cando sonat a mortu sa campana, a la cantamus una paesana. Cando cantamus una paesana, comente fatta a ti dare unu 'asu. Cando Bennardu jughes unu nasu ch'est mannu cantu manna est sa banana, tando cantamus una paesana. A la cantamus una paesana, ses prosighende s'arte pedidora. Mena as a morrer Zizi prima 'e s'ora, da chi pedis e pane no ti dana, goi si cantat una paesana. A la cantamus una bruschistrilla, da pedidore mai mi congedo. Pro bois duos una cascia pedo, ca d'ogni latu a doppia maniglia, a la cantamus una bruschistriglia. Cando cantamus una bruschistriglia, una maniglia pones ambas alas. Si tue sas maniglias mi regalas, ti regal'eo s'ultima mobiglia, tando cantamus una bruschistriglia. Totu in su futuru. Ma s'as de morrer Zizi mori puru ja la camp'eo sa tua famiglia poi si cantat una bruschistriglia. Finimula cun d'una tarantella. Apo a fagher da oe una promissa. Cando morides bos canto una missa duro imbenujadu in sa capella e la finimos cun sa tarantella. Tando finimos cun sa tarantella sa fama de Lughia s'est difusa. Chi onorat sa tzitade 'e Siracusa no solu sa famiglia e parentella tando finimos cun sa tarantella. Si la finimos cun sa tarantella eo puru t'invoco Lughia. Pro li fagher a Solo cumpagnia. Abbarrat die e notte a sentinella, goi finimos cun sa tarantella. De Siracusa istella venerada. Chi brillas de divinu risplendore. Sa nostra religione tantu onore. In dogn'altare immortaladu t'at. Pro voluntade 'e Deus fis restada orfana 'e babbu da sende minore. Mama tua Eutichia cun amore mustradu de su chelu ti at s'istrada. Fis giovana, fis bella e atraente. Cando sa vera lughe cristiana illuminadu ti at anima e mente. Rinuntziende a sa vida mundana. As abbratzadu sa morte innotzente sende Pascasiu in sa corte pagana. Su treighi 'e su mese de Nadale. De su treghentosbatoro in cust'era ses bolada a sa gloria immortale. Asculta como dogni preghiera. Dae a Solo cancella ogni male. Appaga dogni brama, dogni ispera. Beneiga sas domos, terra e zente. Prepara un'avvenire fortunadu a chie est tribagliende onestamente. A sos chi ti an sa festa organizadu. Pro chi no tenzan ne male ne dannos. Tende sas tuas beneitas manos. Populu, presidente e comitadu. A Lughia onoredas pro chent'annos, restade in paghe a nos bider sanos. A nos bider asilados. Lughia pius galana pro ti rèndere sas tritzas ti las filas cun apentu. Finidu su filare lentu lentu chi ses cuntenta pro ti. los cumprèndere. E de s'alma s'ùrtimu interventu est in sa punta bene pro las prèndere. Daboi cun campàniu e assentu subra sas palas ti las faghes pèndere. E a totu sas tritzas chi si filan ti falan una manca e una dresta. Ma sos paganos su pugnale afilan e ti nde segan in pienu sa testa. Poi chi de sas tritzas ti mutilan però pro te sa morte est una festa. Su coraggiu, sa santa fide e calma usas in su paganu tribunale. E paura no tenes de cuss'alma pro ch'est tagliente e micidiale. De su martiriu tenis sa palma a su chelu t'innalzas immortale. Ca sa tua bontade chi as est tanta deo Lughia t'invoco in cust'ora. Beneighe a Solo in sa dimora dogni domo e sa zente tota canta. E cantu b'at in sa campagna fora pedra pùiline ogn'animale e pianta. Però sa grascia tua pius santa dias a cumitadu e presidente. T'an rinnovadu sa festa presente cun tantu sacrifìtziu e ispesa. Deo fino sa mia umile impresa ch'a tempus sou finit ogni cosa. Gràtzie zente tantu generosa mi siat perdonada ogni mancàntzia. De nos bier ancora in s'isperàntzia che in presente in tempus benidore resta cun paghe, salude e amore. Cand'in Roma bi fit Nerone. Cun prepotenzia cumandaian. Sos cristianos prima los punian pro no crêr in sa falsa religione. Sos cadàveres ponzende a muntones in sa fossa comune los ponian. Isconcados e nde brujaian o postos in pastu a sos leones. In mesu capitada die Lughia ca Pasca ziu Saneddu li negat, tando la brujat sana e bia. Ma no si brujat prite a Deus pregat, cudd'est fiza de Cristu in gelosia, it'at fattu tando e l'intzegat. Però nemmancu gai la piegat e li ponet in pettus su pugnale. Su die fit su treighi 'e Nadale, su 304 poi 'e Cristos. Como aggiua infelices e tristos, prite podes cun s'opera tua. A infelices e tristos. Cristos aggiua e sanen sos chi sun in s'ispidale. In pius dogni tipu de animale e rinfrisca garende sa campagna. Criaduras e betzos accumpagna. Ca non poden cun sas ancas insoro. Su comitadu de pius t'imploro umpare cun su sou presidente. Poi pro tota canta custa zente. Cantu l'apo pedidu a issos 'e fagher, bona notte bos lasso in santa paghe.